Lo intenté, Vic. Intenté que mamá nos llevara al concierto, pero dijo que no. Y nada de lo que me dijiste que le ofreciera funcionó. ¿Le dijiste que lavamos los platos una semana? Sí, no quiso. ¿Que le consigo un mejor trabajo? Nope. ¿Que le compre un carro nuevo? Se lo dije, no quiere. No vamos a poder ir al concierto. Bueno, todavía hay algo que puedo hacer. Mi plan infalible. Nunca falla. ¿Qué vas a hacer? Ahora vengo, Ricky. Hola, mami. No, nada de lo que me ofrezcas va a hacer que cambie de opinión. Les dije que no pueden ir al concierto y punto. Eres una gran mamá. Ay, muchas gracias, hija. Yo sé que Ricky y yo no te lo decimos mucho, pero... ¿Qué tramas? Nada, solo que sepas que valoramos mucho el trabajo que haces como madre. Gracias, mi amor, pero aún así no pueden ir. Si nos llevas al concierto, voy a cuidar a Huguito por 2 días. ¿2 días enteros? Sí, vas a poder descansar y no sientas culpa. Toda mamá se merece eso. Acepto. ¡Ya quedó, Ricardo! ¡Vístete!